ambo ka bacuritoan tantang surang anak padusi nan baik hati. Namonyo Uni Siti. Uni Siti tingga di sabuah nagari ketek nan indah, ado sawah nan hijau, jo udara nan sajuak. Uni Siti anak yang rajin bana. Satiok pagi inyo mambantu amaknyo. Amak Siti mamanggil, "Siti, tolong sapu halaman yo." "Iyo, Mak," jawek Siti. Uni Siti indak pernah mangaluah. Inyo sanang manolong. Dan Uni Siti anak yang jujua. Suatu hari dalam parjalanan ka sakolah, Uni Siti manamui sabuah dompet. "Eh, apo ko?" Dibukaknyo lah dompet tu. "Andeh, banyak pitih lai. Kalau ambo ambiak, bisa bali kue tu. Tapi ko ndak punyo ambo doh." Tibo-tibo kawannyo datang. "Siti, ambiak se lah, ndak ado nan tahu doh." Ndak, ndak bisa. Uni Siti takana pasan amak e. "Siti, jan ambiak yang bukan hak kito." Uni Siti mangambil kaputusan. "Iyo, ambo harus mancari yang punyo." Uni Siti batanyo ka urang jalan. Akhirnyo, basuo jo saurang ibu yang sadang cameh. "Dompet ambo ilang," kecek ibu tu ka Siti. Siti manjawab, "Bu, apo iko dompetnyo?" "Iyo, tarimo kasih, Nak. Yo sabana jujua Nak ko. Ambo cuma malakukan yang sabananyo." Sasampainyo di rumah, Amak Siti mamaluak Siti dan mangatokan, "Amak bangga bana jo Siti." Sanak sadonyo, jujua itu mambuek ati tanang. Baiklah, dunsanak kasadonyo, itulah dongeng ambo hari ko. Kalau ado salah kato, mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi, carito si Siti tadi, kejujuran mambuek hati tanang. Kiro-kiro kalau seandainya